nzunc maaih dauh lov, janx koi ziangh hoc koi daaih nor maaih dauh lov duqv zorh nyei, ninh bieqc tiuv nyaanh cuotv taux wuov, buatc mv deix i dauh tov nyanc nyei mienh bueix jienv wuov. Nor yietc dauh ninh, mv deix bun nyaanh cuotv ninh fiev ninh nyei personal check yietc dauh 1000. Nor maaih dauh hnamv daaih gorngv, a'hneiv haic aqv, maaih mienh bun zinh yie personal check 1000 dollar naaiv, naaiv nyei Christmas nyei gift naaiv gengh longx haic aqv. Aeqv, maaih dauh gorngv, yiem seix zaangc mienh gorngv ziouc dingh maiv kungx daaih seix zaangc maiv hei mienh nyei hnangv, daaih daaih lov naaiv bun nyaanh borng nyei hnangv, check borng hnangv, maiv 1000 dollar fai bun mienh free free naaic, ninh mv sienx, ninh betv guangc mingh. Aeqv, mv baac dongh sienx wuov dauh dorh mingh tiuv gengh zien nyei duqv 1000 dollar. Aeqv, dongh mv sienx wuov dauh ninh hnamv daaih maiv maaih haih benx duqv hnangv naaic, ninh betv guangc mingh baac naaic. Yie dongh mbuo bieqc taux wuov bun nyei zingh nyeic, haaix dauh sienx kaux, haaix dauh zipv nor, za'gengh maaih nyei. Weic Yesu naaic za'gengh maaih nyei. Ih hnoi wuov ndaangc mbuo mingh go se go buatc ih norm fangx naaic. Nor ih hnoi mbuo nyei wuov hoqc dauh wuov yaac fiev jienv janx-waac nyei oc. Mbuo nyei bieqc gaengh zeiv wuov, zoux zeiv mienh yaac fiev jienv janx-waac gorngv taux wuov ndau wuov, the gift of Christmas is the Jesus, is Jesus. Wuov ndau wuov, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ih hnoi oix hoqc hiuv nyei jauv se gorngv taux mbuo yaac hoqc jiex camv-baan Yesu cuotv seix nyei jauv. Yesu cuotv seix nyei jauv-louc mbuo yaac hiuv nyei. Yiem Sunday school yie mbuo yaac duqv gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv. Mbuo laanh laanh yaac hiuv nyei. Mv baac yie mbuo yiem Sunday school naaic yie mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc hiuv daaih zanc jienv hnyouv maaih mienh maanc naaic yie mbuo haih dau mienh nyei. Yesu cuotv seix jauv-louc hnangv nor, mbuo sienx dauh Ziouv naaic cuotv seix naaic yietc nyeic hnangv nor, yie mbuo hoqc hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc norm nor yie ganh wuov, yie mv haih janx-nzaangc, yie ganh hnamv duqv daaih caux jienv mv zeiz oix daaih deix naaiv zoux zeiv naaiv oc. Yie mv haih daaih yie hnangv nor gorngv naaiv, gorngv buatc horpc nyei nor hnangv nor longc nyei. Mbuo gorngv mienh waac gorngv taux Yesu se Christmas nyei zingh nyeic. Yesu se Christmas nyei zingh nyeic. Mbuo mienh waac mv maaih Christmas mv joux waac, se daaih longc Christmas mv joux waac. Yesu se Christmas nyei zingh nyeic. Maaih camv nyei pou-tong Janx fai pou-tong lungh ndiev ih zanc mbuo ih taux Janx-Zei, Janx ziex norm deic-bung, maaih deix deic-bung naaic. Ih zanc norm-norm dorngx taux Christmas ziangh hoc nduov celebrate naaiv Christmas nyei jauv. Nduov dorh naaiv Christmas ndiangx, Christmas ndiangx daaih zoux daaih hlo gau, yaac zoux mv deix biangh deix dang, yaac zoux mv deix zingh nyeic njiemv lorz haaix daaih don jienv wuov. Ninh mbuo mv zeiz sienx Yesu nyei deic-bung mv baac ninh mbuo zoux naaic nyei, yie hnamv maiv guaix. Feix duqv ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic Christmas ndiangx naaic eix leiz ndiangx-gorn. Yiem wuov Cong-Mengh Waac Sou yaac mbuox yie mbuo ndiangx-gorn se ziangh ndoqc-hlen se haih baeng wuom nyiemz. Cuotv daaih beiv yietc zungh ndiangx maaih biangh, gu'nguaaic ndiangx, da'mueiz nzanc naaiv buatc janx mv zoux. Da'mueiz nduov an norm biangh nor, buo gorqv fai biei gorqv. Bun cing se yietc norm njang oc. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv naaic Christmas zungh ndiangx maaih hnyouv eix leiz. Ih zanc lungh zaux njiec lungh ndiev yaac maaih ziex dorh, maaih ziex dorh mienh lungh ndiev fai Yesu mienh ganh yaac maaih deix mv hiuv duqv gorngv Christmas naaic maaih hnyouv eix leiz. Ninh mbuo kungx sienx gorngv naaic zoux daaih janx ong siang-ndaauv nyei baeqc nyei, jiuv lui-houx siqv nyei, liuz longc jiu norm muoc, liuz guix jienv dorngh daaih bun gu'nguaaz yangh ndau wuov, wuov zoux coux, zoux sioux congx nor, ngunx njiec daaih bun dorngh gu'nguaaz. Aeqv, mbuox gu'nguaaz gorngv, wuov Christmas ong, Santa Claus ong daaih bun dorngh meih. Ninh mbuo kungx hnangv nor sienx hnangv nor, mv hiuv duqv gorngv naaic Christmas nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Mv baac yie oix mbuox Yesu mienh gorngv Christmas naaic, Christmas naaic se Tin-Hungh bun Yesu daaih benx zingh nyeic. Ih hnoi mbuo laangh laangh naaiv zingh nyeic hlaax naaiv, naaiv deic-bung Janx yaac daan naaic. Hnyangx-hnyangx taux Christmas bun zingh nyeic, maaih mienh laaix naaic zuqc qiemx nduov credit card taux hnyangx waac, dongh Christmas hnoi naaiv. Aengx ninh mbuo yietc zungv janx naaic, janx-baeqc nor, Christmas nor naaiv jienv naaic, ninh mbuo yietc hnyangx naaic, ninh mbuo saauv daaih gorngv, gorngv nzutv zunv daaih gorngv nor, yietc hnyangx naaic haih taux nyaanh billion benx gift nyei jauv bun zingh nyeic dorh. Ih hnoi yie oix dorh mbuo bieqc taux, hiuv taux gorngv Christmas se Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv nyei zingh nyeic. Ih hnoi mbuo daaih zueiz naaiv mienh yietc zungv duqv zipv norm zingh nyeic nor longx haic aqv. Mbuo yaac haiz jiex gouv yaac mbuo yaac hnyangx-hnyangx mbuo yaac duqv zunh daaih gorngv taux Christmas se Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, se Yesu dongh ih hnoi cuotv seix daaih. Mv norm se hungh dinc mv baac dongh mv norm, dongh yiem maaz-laanh wuov oc. Yiem maaz-laanh cuotv seix wuov. Gorngv yiem hungh dinc nor, mienh jomc mienh mv haih mingh mv taux. Butv-zoih mienh wuov deix mingh duqv taux hnangv, mv baac yiem maaz-laanh nor, mienh jomc mienh, ndortv naanc mienh yaac mingh duqv taux nyei, mienh benx mienh mingh duqv taux nyei. Ih hnoi mbuo daaih hoqc mv norm gorn-baengx se bun mbuo yietc zungv zipv hiuv taux Christmas naaic maaih hnyouv eix leiz taux mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei jauv se yiem Da'yietv Yo^han da'hmz zaang da'10 taux 12 liuz, Da'yietv Yo^han da'hmz aengx yiem 15 taux 16, Lomaa da'luoqc 23. Gorngv duqv hingh nor, liemh Yo^han da'faam 16 mbuo yietc zungv hiuv nyei, gorngv mv gorngv yaac zungv bieqc hnyouv mi'aqv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se ndaauv duqv dien ziouc mbuo ih hnoi Christmas hnoi mv baac nqa'haav yaac maaih mienh taux nzung, yie oix gaanv duqv dien. Mbuo buatc, aengx buatc naaiv gauh mengh deix se Tin-Hungh tengx Yesu zoux zorng-zengx fai gorngv taux baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic fai zorng-zengx. Tin-Hungh ganh bun Yesu taux mbuo baamh mienh daaih, ninh yaac aengx zoux zorng-zengx gorngv, haaix dauh zipv naaiv nor benx zingh nyeic taux meih nyei maengc aqv, meih yietc liuz maaih baengh orn. Ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se dongh naaic, dongh naaiv mbuo nyei hoc dauh naaiv. Yesu zoux mbuo nyei zingh nyeic. Hnangv nor nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc, daux gaux liuz mbuo mangc jienv mingh. Za'gengh nor doqc sou ndaauv nyei, maaih mienh yaac oix nyei, maaih mienh yaac sou naaic haaix dauh yaac haih doqc nyei, yaac mv zuqc doqc ndaauv, yaac maaih ziex nyungc mienh oc, mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac mbuo doqc deix naaiv, wuov Da'yietv Yo^han da'hmz zaang da'10 taux 12, maaih mv deix waac mbuo buatc gorngv taux Yesu, Tin-Hungh tengx Yesu zoux zorng-zengx. Zorng-zengx maaih mienh se bun cing gorngv ninh gorngv daaih gorngv za'gengh zien nyei maaih nyei, maaih laanh mienh div gorngv mv diuc jauv hnangv naaiv daaih nyei aqv. Zorng-zengx nyei eix leiz se hnangv nor oc, mbuo hiuv duqv nyei zorng-zengx nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac se dongh naaiv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Mv daan mbuo hnangv, da'faanh sienx ninh nyei mienh dauh yaac maaih Tin-Hungh nyei waac yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx mi'aqv. Mv daan Tin-Hungh zoux zorng-zengx, mbuo ganh laanh laanh mienh sienx Tin-Hungh yaac maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo yaac maaih zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih mbuox mienh gorngv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh benx mbuo nyei zorng-zengx oc. Liuz haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. 11, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. 12, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Naaiv benx zorng-zengx gorngv duqv mengh mengh yiem mbuo doqc naaiv Da'yietv Yo^han Sou naaiv mengh gau oc, bun mbuo bieqc hnyouv longx gau. Ninh mbuo aengx daux nqaang mangc nzunc. Da'yietv se aengx gorngv taux zorng-zengx se dongh naaiv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Aeqv, maiv sienx nor, mv maaih. Naaic mengh gau oc, bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz naaiv mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic nyei nor, mbuo mangc muonc diqv dien taux gorngv Tin-Hungh tengx Yesu zorng-zengx mbuox lungh ndiev maanc mienh gorngv haaix dauh maaih Yesu, aengx wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se Tin-Hungh tengx Yesu zoux zorng-zengx. Da'nyeic gorngv taux baeqc baeqc bun, mv zuqc maaiz, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mbuo gorngv norm douz naaiv, mbuo gorngv nyei, gorngv nangc bieqc hnyouv. Mv maaih jaax-zinh nor, mv baac yaac maaiz yaac mv duqv. waac yaac haaix dauh baeqc baeqc sienx yaac baeqc baeqc duqv. Mbuo duqv, duqv dingc hnyouv nyei aqv. Gorngv maaih jaax-zinh yaac mv zeiz maaiz maaic nyei ga'naaiv, mv baac haaix dauh mv sienx yaac jaaix nyei, yaac mv haih duqv taux ninh. Mv baac haaix dauh baeqc baeqc sienx nyei yaac zien naaic baeqc baeqc duqv, yaac mv zuqc maaiz. Yaac zien naaic duqv kungx oc. Mbuo gorngv kungx wuov baeqc baeqc duqv nor wuov oc. Aeqv, da'faam mbuo hoqc taux se zipv fai mv zipv naaic yiem lungh ndiev mienh aqv. Hnangv nor mbuo bun cing gorngv mbuo naaiv mbuo zipv mi'aqv, mbuo daaih yietc norm mbuo daaih zueiz naaiv. Aeqv, Tin-Hungh bun norm zorng-zengx bun Yesu daaih naaic bun lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh zipv fai mv zipv naaic yiem ninh. Mbuo hoqc naaic liuz, ih hnoi mbuo nqa'haav laai mbuo gorngv deix dien zuiz nyei gong-zinh. Mbuo hnangv mbuo gorngv nor, jangx mbuo jiez gorn mbuo buatc wuov dauh gueic jienv wuov tov nyanc wuov dauh youz fai gorx oc. Zuiz nyei gong-zinh se zoux bun mbuo la'nyauv hnangv. Zuiz nyei gong-zinh se maiv maaih ih hnoi bun mbuo maaih baengh orn. Mv baac haaix dauh zipv Yesu nor, ninh biaux duqv zuiz. Ih hnoi mbuo gorngv deix naaic liuz, mbuo bieqc taux deix gunv buatc gunv camv jienv mingh nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun Yesu yaac tengx Yesu zoux zorng-zengx mbuox lungh ndiev mienh hiuv duqv Yesu yietc maaih, hiuv duqv Yesu nor maaih yietc liuz nyei maengc. Hiuv, kungx hiuv hnangv gaux. Hiuv nyei niaa, maaih ziex dorh mienh doqc sou hlang gorx, guai gorx, lungh ndiev sou ninh doqc aav lamh nzengc aqv. Yesu nyei jauv ninh doqc dorng. Mv baac Yesu ninh hiuv nyei, mv zipv nor yaac wangv hengh. Mv zipv Yesu nyei waac nor, mv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, mv zipv Yesu yiem ninh maengc nor, yaac wangv hengh. I^saa^yaa Sou gorngv mbuox dongh wuov ndaangc Yesu 700 lengh hnyangx, maaih dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, daaih gorngv mbuox lungh ndiev wuov deix baeqc fingx, I^saa^laa^en Fingx gorngv, maaih hnoi maaih dauh mienh cuotv daaih, ninh oix hnangv nor. Yiem I^saa^yaa Sou 51:14 gorngv taux zorqv wuonx loh nyei mienh siepv-siepv nyei duqv bungx nqoi. Ninh maiv daic, maiv zuqc njiec, maiv zuqc njiec, maiv zuqc njiec yiemh gen. Ninh nyei nyanc hopv yaac maiv dangx. Mienh muoz, mbuo bieqc hnyouv naaiv. Naaiv se ndaangc Yesu mv gaengh cuotv seix 700 lengh hnyangx gorngv daaih nyei waac. Maaih hnoi oix maaih laangh mienh maaih dauh cuotv daaih benx I^saa^laa^en nyei baeqc fingx, benx lungh ndiev mienh nyei baeqc fingx. Aeqv, haaix dauh sienx kaux ninh, aeqv, ninh daaih taux naaiv ninh oix bungx nqoi zuqc wuonx loh nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux ninh nor, mbuo mv sienx kaux ninh nor, zuqc mienv wuonx mbuo, mv baac haaix dauh sienx kaux nor, yiem loh cuotv daaih. Naaiv se lingh wuonh nyei jauv. Nqa'haav Yesu cuotv seix daaih, cuotv seix daaih se daaih, baeqc fingx hiuv duqv gorngv naaic zoux mbuo nyei hungh cuotv seix aqv. Ninh mbuo tengx Lomaa hungh zoux nouh, yiem Lomaa zoux jien gunv nyei. Ninh mbuo laaic zoux mv dauh cuotv daaih nor, ninh oix goiv nzengc Lomaa hungh nyei jauv daaih nor, mbuo gan ninh nor, mbuo duqv bungx nqoi orv sin naaiv nyei. Zien-zien Yesu daaih njoux lingh wuonh hnangv, mbuo bieqc hnyouv dorngc. Nqa'haav se daaih dongh wuov deix mienh, Yesu daaih bieqc laangz nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac dimc gaeqv daauh normh, dimc jaiv lui, dimc jienv bun Yesu nyei jauv bieqc, Haa^le^lu^yaa, Ho^saa^naa, zipv bieqc daaih, zipv bieqc daaih zoux mbuo nyei hungh. Nqa'haav buatc i ziex lauh buatc Yesu yaac mv tengx haaix nyungc mbuo duqv longx, daaih mv buatc goiv Lomaa hungh nyei, ninh mbuo doqc leiz haaix nyungc daaih bun mbuo duqv longx. Nqa'haav mbuo bieqc gorngv, zorqv ninh dingc jienv, zorqv ninh dingc jienv, zorqv ninh dingc jienv, dingc ninh maah, dingc ninh maah, daaih dongh wuov guanh mienh, weic zuqc ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv. Naaic zoux gorngv mv dauh daaih naaic bun ninh mbuo duqv bungx nqoi Lomaa hungh nyei leiz nor, mv dauh daaih bungx nqoi lingh wuonh nyei leiz hnangv. Bieqc hnyouv nyei oc. Aengx cingx daaih se I^saa^yaa gorngv taux ninh oix duqv, ninh daaih taux nor, wuov deix mienh oix duqv yiem loh biaux cuotv, bungx cuotv. Naaic se zuqc wuonx loh, zuqc ndortv njiec deic nyuoqc nyei jauv bungx cuotv daaih se hnangv ih hnoi mbuo yietc zungv zueiz naaiv se duqv bungx cuotv daaih nyei mienh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh sienx kaux ninh nor duqv hnangv, mv sienx kaux mv duqv. Yaac fih hnangv nyei, Yo^han da'5 zaang 13 yiemc yaac maaih gorngv, yie longc wuov hlo nyei wuov joux waac gorngv taux, weic bun meih mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mv dauh Yesu daaih taux, ninh yaac bun, mv daan bun mbuo, bun lungh ndiev haaix dauh sienx kaux ninh, haaix dauh muangx haiz, mv baac mv oix nyei mienh mv oix zipv joux waac gorngv taux ninh oix bun meih duqv yietc liuz nyei maengc naaic. Mbuo lungh ndiev mienh maiv haaix dauh oix sienx naaic, maiv haaix dauh oix zipv naaic. Maaih pou-tong mienh, mv sienx nyei mienh, mv bieqc hnyouv naaiv ndo ndo nyei waac gorngv, mv nyungc mbuo Yesu mienh yaac caux yie mbuo zaangc mienv mienh buatc juangc norm zouv-gemh jienv wuov laeh. Mbuo hnangv naaic mbuo deix deix gorngv meih deix deix mv bieqc hnyouv, meih gengh mv bieqc hnyouv deix. Ih zanc yie mbuo gorngv naaic lingh wuonh nyei jauv, orqv sin naaic yie mbuo biaux mv ndutv, yie mbuo daaih caux pou-tong mienh juangc norm zouv-gemh, mv baac yie mbuo lingh wuonh yie mbuo mv juangc naaic nyei. Yie mbuo Yesu mienh yie mbuo bieqc hnyouv naaic nyei, mv baac pou-tong mienh mv bieqc hnyouv. Buatc Yesu mienh, Yesu mienh nyungc janx nyei daaih buatc juangc norm zouv-gemh, o, naaic ba'laqc hungh hec haic, ba'laqc bieqc hnyouv liangv haic. Orqc, hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv gorngv taux ninh daaih taux daaih tengx lungh ndiev mienh, bun meih mbuo duqv hiuv duqv meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, se dongh Yesu, mbuo nyei Yesu. Hnangv nor nor yie naaiv mingh mbuo buatc liuz wuov deix nor mbuo aengx mangc deix muonc deix dien dorh jang mbuo gorngv daaih wuov deix sou, wuov yiemc sou. Da'yietv joux, Tin-Hungh tengx Yesu zoux zorng-zengx maaih da'yietv joux mbuox, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz. Wuov dauh yiem ninh nyei hnyouv zoux jienv zorng-zengx gorngv ninh maaih Tin-Hungh nyei Dorn. Ih zanc mbuo laanh laanh Yesu mienh yiem mbuo nyei hnyouv zoux zorng-zengx tengx mbuo ganh gorngv, yie maaih Yesu, yie maaih Yesu, yie maaih Yesu. Haaix dauh naaic gorngv yie maaih Yesu, zeiz nyei hnangv. Wuov dauh zungv maaih Yesu, maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc zoux zorng-zengx gorngv, yie maaih Yesu, yie benx Yesu mienh. Yie se mv zeiz zaangc mienv mienh, yie mbuo Yesu mienh. Da'nyeic wuov joux maaih waac daaih mbuox yie mbuo gorngv, haaix dauh sienx, maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien. Bieqc hnyouv gorngv, mengh gorngv, maiv sienx Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh douc nyei waac maiv lamh longc. Bun Yesu daaih daic ziepc nzaangc jaax, ih hnoi cuotv seix, yiem Mbetc^le^hem Mungv Maa Laanh cuotv seix bun cing gorngv Yesu maiv haih tengx ninh. Yesu mv zien, Tin-Hungh mv zien. Bieqc hnyouv gorngv, lungh ndiev mienh aah, haaix dauh gorngv maiv zipv Yesu ih hnoi cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh nor, wuov dauh mienh mv maaih Yesu yiem ninh maengc, ninh mv maaih zorng-zengx, ninh mv maaih Yesu, ninh mv maaih njien-youh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac yaac mv lamh longc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau yaac mv lamh longc. Tin-Hungh buatc baamh mienh daav za'eix mingh tin-dorngh jaax jouh, jiu wuov ngaanc, jaax mv taux, ninh mbuo ganh zuqc ndortv, mv baac Yesu hnyangx buoz daaih. Ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh zoux deix jauv mv lamh longc, mv maaih mueiz, mv tengx ninh mbuo. Hnangv nor gorngv nor, yie hnangv nor gorngv, hnangv janx gorngv challenge gaax meih, ndouv gaax meih gorngv nyungc meih gengh maaih Yesu nyei, meih gengh sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh nyei. Yie hnangv nor challenge meih oc. Da'faam joux laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh, laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. Haaix dauh maiv sienx Yesu, mv zipv ih hnoi Yesu daaih zoux Njoux Ziouv wuov laanh mienh, laaix ninh maiv tengx, maiv laaic gorngv Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zien zorng-zengx, laaix ninh mv sienx joux waac, laanh mienh piatv Yesu. Bieqc hnyouv nyei oc. Da'nyeic wuov joux dorh jang mbuo doqc wuov yiem 11 wuov yiemc. Tin-Hungh zoux zorng-zengx dongh naaiv aqv, se dongh naaiv aqv. Se nzaangc siqv nyei wuov liuz, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih, se dongh ih hnoi cuotv seix wuov dauh Yesu. Haaix dauh maaih wuov dauh Dorn nor, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv nyungc yietc liuz nyei maengc se dongh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei maengc. Mv maaih njang hnoi, mv maaih hnaang hnoi, yaac mv maaih gorngv dieh hnyangx. Yietc liuz naaic gorngv zienx mbuo mv hiuv duqv. Yietc liuz yietc seix, ever, forever and ever, forever. Mv maaih gorngv njang hnoi, hnaang hnoi, ih hnoi yietc liuz, mv daaih yietc liuz, mv dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo ziangh naaiv 60 hnyangx, 70 hnyangx, 80 hnyangx, 100 hnyangx, mbuo haiz lauh haic aqv. Taux wuov hnoi mbuo ziangh yietc liuz nyei maengc, mv maaih 100 hnyangx, mv maaih 200 hnyangx, mv maaih 2000 hnyangx, mv maaih 3000 hnyangx, aengx gauh ndaauv naaic. Aamen nyei fai? Haaix dauh maaih Yesu nor aengx gauh ndaauv naaic. Ih hnoi 60 hnyangx mbuo haiz ndaauv haic. Taux wuov hnoi, lingh wuonh wuov, aengx gauh ndaauv, mv saauv njang hnoi, mv saauv gorngv maaih mong, haaix dauh 12 mong mv maaih. Yietc liuz, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu cuotv seix daaih yiem maaz-laangh bun mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Naaiv za'gengh mengh haic aqv, benx zorng-zengx. Da'faam wuov joux, yiem 12 wuov, ih hnoi mbuo daaih hoqc naaiv Yo^han Sou naaiv, hoqc dorngh jangx mbuo hoqc deix mv maaih camv aqv. Tengx ninh zoux zorng-zengx wuov joux gorngv taux haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Dongh wuov nzaangc mv hlo mv ngaengc wuov liuz hnangv nor gorngv, zuqc liemh naaiv gorngv zuqc mbuo zunh doz. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. O, bieqc hnyouv gorngv, mienh muoz, haaix dauh mv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zipv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn nor, wuov dauh mv maaih ziangh maengc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo ih hnoi yietc zungv yiem naaiv naaic mbuo zipv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu se 100%, mbuo gorngv percent nor, Tin-Hungh, aeqv, yaac dongh ninh cuotv seix norm hlaax ninh benx 100% nyei baamh mienh. Ninh zoux 100% Tin-Hungh se ninh aengx benx 100% nyei baamh mienh se ninh njiec daaih ei jienv ninh Die paaiv ninh zunh kuv fienx nyei en nyei leiz zoux ziangh nzengc. Mbuo jangx zuqc Yesu buangh zuqc Saa^maa^lie Janx-muangz yiem wuov Yo^han 4 zaang oc. Yie nyei sai-gorx mbuo mingh mv maaiz ga'naaiv nyanc nzuonx daaih weic Yesu nyanc hnaangx aqv. Yesu gorngv, Yie nyei nyanc hopv yie maaih nyei, ndoqv deix mv mengh baeqc. Meih gorngv naaic, meih haaix dauh dorh ga'naaiv bun nyanc nor, mv maaih jangx mbuo cuotv mingh. Mv baac Yesu gorngv nyei leiz se, Yie nyei nyanc hopv se zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh. Yie nyei Die heuc yie daaih zoux nyungc, yie oix zuqc zoux ziangx mingh. Naaiv Tin-Hungh zoux ziangx ninh nyei, Yesu zoux ziangx ninh nyei norm hoc naaic bun cing gorngv Yesu 100% nyei baamh mienh, ninh zuqc ei ninh nyei Die zoux ziangx, zoux taux horpc mingh. Liuz, ga'ndiev wuov liuz, yietc dauh wuov liuz, haaix dauh sienx Tin-Hungh zoux Giduc. Giduc naaiv se dongh Yesu wuov norm mbuox, Yesu Giduc. Wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv Die ziouc liemh wuov dauh nyei Dorn hnamv. Liemh Yesu, liemh Tin-Hungh hnamv. Yesu se daaih Tin-Hungh, Die, Dorn, Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh. Hnangv nor ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv sienx kaux Yesu. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix wuov hnoi naaic, mbuo benx leic jeiv haic nyei a'hneiv laengz zingh zipv. Yie hnamv daaih maiv maaih hnyouv gauh longx jiex laengz zingh jiex ninh mbuo m'sieqv mienh m'sieqv dorn ih hnoi mbenc lungh aanx daaih bun mbuo, bun mv deix fai ninh mbuo nyanc hnaangx, ndongc naaic a'hneiv aqv. M'zing gauh a'hneiv naaic, gauh a'hneiv deix naaic. Mbuo aengx mingh diqv dien, hiuv duqv ndaauv dien nyei, mv baac naaiv mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh nyei jauv aengx gauh ndaauv dien, mingh i liuz naaiv. Tin-Hungh baeqc baeqc bun zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Weic haaix nor mv fih hnangv? Mbuo mangc diuv liuz, laaix yie laanh mienh baamz zuiz, yie gorngv ceu dien mv doqc, maiv duqv doqc muonc. Laaix yie laanh mienh baamz zuiz, aengx maaih yie laanh mienh baeqc baeqc daaih, aengx baeqc baeqc zipv aqv, aengx baeqc baeqc duqv zuiz bungx nqoi. Mbuo caux Aa^ndam baamh mienh baamz zuiz mv baac, zuangv Aa^ndam baamz zuiz mv baac, Tin-Hungh baeqc baeqc bun Yesu daaih. Haaix dauh sienx kaux Yesu, naaiv se Tin-Hungh zoux zorng-zengx mbuox mbuo gorngv, meih zeiz nyei, meih aengx daaih laaix Aa^ndam mv muangx waac baamz zuiz daaih, mv baac ih hnoi yie bun ziangh hoc bun Yesu daaih Se gorngv meih goiv hnyouv nor, meih baeqc baeqc duqv niaa. Haaix dauh haih nzaeng gorngv mbuo baamh mienh maiv maaih zuiz. Yie mv zaaix jiex mienh. Yie yaac mv luv jiex ธนาคาร. Yie yaac mv nzaeng haaix dauh nyei auv-nqox. Yie haaix nor maaih zuiz? Wuov deix mienh gorngv mbuox Yesu yiem Yo^han 8 wuov, yie mbuo Apc^laa^ham nyei zeiv-fun meih gorngv yie mbuo baamz zuiz. Mv baac Yesu gorngv, yie corc yiem ndaangc Apc^laa^ham aqv. Yie corc yiem ndaangc Apc^laa^ham aqv. Meih gorngv meih benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun mv baamz zuiz nyungc, yie gorngv nyei jauv meih mv muangx deix. Mbuo jangx taux hnangv nor naaiv yie gorngv nzutv gorngv hnangv mv doqc naaiv, mv baac baeqc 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 mv joux aqv. Maiv haaix nyungc baeqc baeqc duqv. Haaix nyungc gorngv baeqc baeqc duqv mbuo mv sienx. Beiv hnangv mbuo zoux gong yiem hungh ngaamh, yiem hungh morz, yiem haaix ndau yiem mbuo zoux nyei gong wuov dorngx, ih hnoi maaih free lunch. Mbuo yietc zungv daaih baeqc baeqc nyanc free lunch. Meih mv zuqc dorh haaix nyungc, mbuo funx daaih mv maaih baeqc baeqc lorqc. Maaih dorngx ninh mbuo zungv zorqv mbuo nyei cuotv mi'aqv. Ih hnoi daaih maaz daaih baav naaic. Liuz mbuo muangx nduov gorngv ih hnoi gorngv maaih free lunch naaiv, maaih baeqc baeqc bun naaiv. Taux Christmas naaiv, Thanksgiving wuov, janx wuov ndie pang ndie, sou jai, jai zaangc daaih baeqc baeqc bun, ndamv hnaangx bun lorqc, haiz maaih deix gorngv baeqc baeqc duqv deix zien naaic, mbuo mienh waac heuc ga'naaiv โครงการ, janx waac โครงการ maaih yietv maaih nyeic, mbuo zoux daaih ndortv nyaanh camv nyei daaih naaic, mbuo baeqc baeqc zipv lorqc, mv baac mbuo ndortv go nyei funx mv baeqc baeqc duqv. Naaiv se mbuo bieqc hnyouv oc, baeqc baeqc duqv oc, mbuo sienx Yesu baeqc baeqc duqv. Liuz gaav jienv mingh mv kang liuz ziangx, ziangx zanc aqv. Baeqc baeqc bun, zanc mbuo deix gorngv baeqc baeqc bun. Lomaa Sou 9 zaang 23, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se baeqc baeqc bun, mv baac yaac maaiz mv ndutv, mv baac yaac gauh jaaix, gauh jaaix jiex jaax-zinh, mv baac yaac baeqc baeqc duqv. Hnangv yie gorngv nor, mv nangc haaix gorngv duqv mengh baeqc, mv baac bieqc hnyouv nyei, gauh jaaix jiex jaax-zinh, mv baac yaac maaiz mv duqv, mv baac yaac baeqc baeqc bun duqv nyei. Cuotv liuz Tin-Hungh bun Yesu daaih mv haih baeqc baeqc aqv. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh mbuo baeqc baeqc duqv Yesu, kungx sienx kaux hnangv. Weic naaiv mbuo daaih laengz zingh, weic naaiv daaih hnyangx-dong mbuo maaih haaix nyungc leiz-baaix hnoi, taux leiz-baaix hnoi mbuo zuqc mingh leiz-baaix dorngh, mv haih zoux nyungc se mingh zueiz wuov, mingh baeqc baeqc, ninh weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv nyungc daaih aqv, mbuo cingx daaih oix zuqc mingh zueiz wuov, mingh laengz zingh, mingh longc hnyouv baaux nzung, mingh muangx mienh gorngv, weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv nyungc daaih. Weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv nyungc daaih nor, ih hnoi mbuo mingh aqv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo aengx mingh bietv haaix nyungc, mv baac mbuo mingh winh en-zingh, weic zuqc mienh baeqc baeqc bun nyungc mbuo. Hnangv nor, yietc zungv bieqc hnyouv naaiv nyei oc, baeqc baeqc bun naaiv mbuo baeqc baeqc mingh laengz zingh hnangv, mbuo mv zuqc cuotv haaix nyungc. Tov laengz zingh Ziouv. Naaiv se baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, dauh dauh baeqc baeqc duqv zipv. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo naaiv, baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, haaix dauh zipv nor baeqc baeqc duqv, mv maaih jaax-zinh zuqc maaiz. Mbuo mv haih gorngv sienx. Kungx jangx taux hnangv hnoi mienh bouh jienv gift lorqc mbuo fai bun gift mienh fai naaic jangx taux gorngv ih hnoi Yesu Christmas nyei zingh nyeic se Yesu. O, meih jangx, mienh bun zingh nyeic mbuo jangx taux gorngv, o, laengz zingh oc, ih hnoi naaiv benx Christmas nyei hnoi, meih zoux naaic jangx taux Yesu, Tin-Hungh bun zingh nyeic se bun Yesu mbuo. Mbuo yietc zungv duqv njoux, mbuo yietc zungv duqv zipv zingh nyeic. Aengx liemh bun wuov dauh yaac a'hneiv, aengx liemh zipv wuov dauh yaac a'hneiv. Ih hnoi nor Tin-Hungh yaac bun yaac a'hneiv gau liuz, mbuo yaac duqv zipv Yesu, mbuo yaac a'hneiv. Gorngv taux mienh muoz bun zingh nyeic mbuo, mbuo bun zingh nyeic mienh yaac, mbuo yaac lomh nzoih a'hneiv, lomh nzoih duqv. Zoux yie mv zuqc gorngv deix personal, dangh kungx gorngv mbuo zuqc maaiz nyungc baav, haaix nyungc fai bun haaix dauh fai ni zingh nyeic fai ni gorngv, yie hnamv mbuox yie gorngv bun ninh gorngv, haaix nyungc mienh maaih gauh jaaix mbuo nyei, gauh nzueic mbuo nyei. Mv baac yie hnamv taux gorngv Zingh nyeic se zingh nyeic. Ninh maaih yaac baac, nzorng yaac baac, mbuo bun daaih bun aqv. Se hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv mbuo bun zingh nyeic meih, yie bun zingh nyeic meih, bun meih zungv meih biauv zungv maaih gauh yaauc yiem, maiv lamh longc, bun zoux zueiz nyungc oc. Mv baac mbuo gorngv taux bun norm dorngx naaic, maaih eix leiz longx nyei nyei, bun kangv jauv naaic. Mv gunv nyei mv ndongc meih, yie bun naaiv gauh zanc nyei, gauh mv njaaux nyei, mv baac nanv nyei zingh nyeic nyei. Mbuo ziux duqv gorngv bun zingh nyeic mienh, bun jaaix nyei aqv, mv haih bun zingh nyeic mienh lorqc. Mv baac mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux baeqc baeqc bun, baeqc baeqc zipv, baeqc baeqc duqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei Christmas nyei hnoi naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mv zeiz gorngv mienh camv zoux saeng-eix nyei jauv, jiex gorngv janx-zei, yie mbuo mingh taux wuov deic-bung, ninh mbuo, yie mbuo naaic juqv baeqv mienh, juqv baeqv siec baeqv mienh aac, mingh nyanc hnaangx aac, lomh lomh nyei mingh diuh jauv naaic. Mbu'ndongx naaic zorng jienv Christmas ndiangx, Christmas nyei jauv, yietc norm horh naaic zoux daaih hlo gorx. Naaiv jiex weic hnamv deic-bung mbuo zoux naaic nyei, mbuo ganh sou yie hnamv maiv baeqc. Jiex weic hnamv deic-bung naaiv ninh mbuo youx mbuo Tin-Hungh, mbuo zoux naaic nyei oc. Mbuo ganh sou yie mbuo cai nyei. Yie nziex ninh mbuo mv sienx gorngv Christmas nyei hnoi nyei. Ih hnoi naaic ih hnoi setv mueiz gorngv mbuo yietc zungv hnangv daaih buatc Christmas naaic. Gorngv ih hnoi mbuo gorngv naaic mv diuh ndiangx naaiv aengx gorngv naaic aengx maaih zunh doz ndaauv dorngx mv baac mbuo buatc hnangv daaih buatc mv duqv ndiangx mv baac se hiuv duqv gorngv naaic maaih hnyouv, maaih nzungh, maaih teix, ziex nyungc teix, maaih ziex nyungc njang, maaih ziex nyungc gu'nguaaic deic mueiz, aengx maaih ganh norm domh njang. Mbuo gorngv ih hnoi se Christmas nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv bun dauh dauh